omurobrio bwe Chigosori nigokoretwa sore na Peak Uniforms and Sports Center abarosia na buigwa baonia bechianga ao chokobeka banyore imejumu chukisi ase nyumba ya Baraka Building angena Shivling Supermarket musoba kirizime ase namba enoti isaronegere ibere noti isato kianda isaronemo enoti. Imanyete emaragoba engi ya korwanda cia sotengerete getaseni kia Ndizi TV korwa ni manyete ya veiro mwako mutambe sana kurutota gitu mwako yikira boniga matuko makeigo nyari gutambuka guchaso mwaka o 2023 na korega SMS Chigosori ngote nambia mono ase bali bonse babirira itugo chakiro mo chakano gwikira boniga se boniga nimata bande barure chisuguku batse bachire gochase suguku abande barure emechi ya isiko Nairobi, Eldoret, Mombasa, Kisumu no muri gusiaiga na ndake se gusiaiga ndake Ndizi TV nero bwansu bomo gusina tigabono kwaligani bene asamangana maiya ye Chigosori gose asamangana arengete omuroberi bwe Chigosori tumanyankere kikerie keya yakorekarire kurwa CVT byaito na ndake kurwa se Chigosori ao nengikeri tora beto gusanga keboikira no kurwa iga ase Ndizi TV aiga no bwansu bomo Gusii. Nakiro murobiri ochakagejera una sense meri ya Facebook nigotore live asense ya Ndizi TV News Digital okwenda Facebook kwaligie page ekoroku Ndizi TV News Digital keregwa ikirororo ni maito murobiri obwe Chigosori no ore live enseme ya Facebook na enseme ya YouTube nero ndore live wetera se YouTube channel ya Ndizi TV yuere Ndizi TV News Ndizi TV News na asena mbe ya SMS regulawa se screen yao na bukunyara kurika SMS na SMS yaito ikona chatu kawaida chibeza chiriyo gutuma SMS onye kubwate free text to my rio kana bochiko ikaiga Ndizi TV tureka tutebi ndake aye ngoro nsebo kiryo ko watch Ndizi TV korwa na ndake amaboli yawo ucyasomurobiri use enkwana turatolero iga uko boli kwao nkoro kina inje korwa iga ni maintain standby nimbwate esimia iga doche gwikira boni agati abali bari kireno yoteba aki Ndizi mimi ni Saimo. Napenda kufuatilia Ndizi TV abungatia bali kireche messages esimi na andake gokolika na nimbege ngo wasoma kulenda boniga nimanyete serit kuli alero enkwana ya lero nimanyete twakwana ile enko yomono sana kondi lero iga tocho kwana mangana yama minyoko natali yama minyoko tu nimetekenya nimanyeka ina saba minyoko a medium distance na long distance ase emyake minge kolende ndobwata minyoko as sprints use short races tinkwana mangento bwato mo manyerero iga ase studio oyore international trainer o trainer yaba minyokia bange sana kurwa sense ya Kenya ense ya Uganda bunara chikobaga gotoerera ona otevinki keritora akore bunense tokore buyase Chigosori chichinyengi chia ama minyoka konda bocha kaneri tali yao na ndake training yao na ki background ya yere. Okay, asamalita ngoro kwa Dennis awanke maitemo na mwanzo ningo coach sprints Kenya niende pest Nairobi. So Nairobi dongo coacheri nonde Kasarani Stadium. Yeah. Auno gotogo montaga chirororo wikaikere Dennis. Kasarani ukikuja tu Kasarani nonde gabu Kasarani Stadium from Monday to Friday niko huko. Lema tonde bwanse uchiko okobe trainer asama binyoko trainer asenko ya butogoro kabuna coaches team managers wikinga kiyemo nerna nchite ko suri go sena participate tia sama binyokayo andake aye background ya wase Chigosori chichia sprints andake gogo kina gwikira bona ko be ko chingi kiri wakorire ko rumaigaze ama binyokayo. Okay, na linke sprinter ya mita 100 na 200 ngokora na linke event ya koroku decathlon ne event okora event ikomi okunganisa short sprints field events that's long jump kuna high jump kuna ball vault and then kuna 1500 meters kuna 400 meters so ni combination ya event mingi so I was kuna wakati nilikuwa national champion but ni ile sikupata coach mzuri wa kunishika mwenye angeni coach
So like ni maite obwasi kwa bere wote bana roraga ni abibuat ke buikrano awote ba miaka kie yu category ke chu chiarenge este decathlon ye yu na short sprints yecho for the sake of the record. Decathlon ego combine goika ego korubuna ora kore amatem IAA school maths English so go combine max so ki combine max ne wate ki wangu keto wanete kweta onye na African Championship amax na roro onye na World Championship Olympics amax na roro wanete ko wete reach points get points so onye mita 100 eta ki roto ototebe for example minyoke 10-6 ibone kerota qualification ya World Championship uikomnyoke 10-6 20.6 seconds yes hiyo ndio the slowest alafu kugo cha mita 400 the slowest unafaa ukimbia 46 and then kugo cha pole vault at least uruke 4 point something kugo cha high jump at least 2 point no so when you combine okonyora maxi batakete like 80,000 onyora but iga Kenya Africa it's around 6,000 something 6,500 hapo so go cha ko nyora max ya points Jones we train hard because bako correct bako obwatani chini necho obwatani max ya hiyo achorone ngabona bonora kola exam room kya enek we ko balance chi subject Jones pindio lo chikonyora tota C+ na bafona beta kireyo nimate korwa igasorongo rwagusi gatia bari bakoriri buyase chimbero ntobate buna babo asati ntobate buna abo nyanti kama yoro tobate nonye Helen Obiri gatia bari kumyoka buyasa na chimbero chiri chimita chiri buisano gatia bande korende ayokamua bwebwatani na sprints sorongo rwagusi ntobate history ntambe mona sama nangi kiriya koreta gateba we co specialize in short races ekarona na go train na lenke koru na soete high school na soete kominyoka so ekarona okay njembero nero yandigete ngokora na KDF so 2018 ekarona cheto kominyoka nganyole injury so ngachikonye force ekanga so ngacha kukire ngarona nga niseko saka kuchaka coaching even kuna vitu mingi tutake ile kuchange ase not kusioka ase Kenya bindo yani niliadmire venye hata US wana train jo nali kwa admire abantu ba US andake utarate biandake una wachikiri kwa admire enjera chinse chinde chokora chimbere chichinyenge andake nyomotara nyora injury mule mukikwale kominya nali kominya mita 100 na 200 okay so saa zingine nakimbia mita 400 okay yes bono na kibono ruete korwa se injury gocha bona se train so ekerona nyorete injury so ngasogo coach gingo minyoka yani nilikuwa na learn ile uchungu nasikia kwa training nilikuwa nataka nijaribu niongeze vitu zangu si unaona nilikuwa na train so nikiongeza kitu yangu naona kama kuna mtu anaweza ora minyoke faster kombwa so napiga kijana kia Uganda 2018 kwa taasisi ya Orogot nalia 2018 na nina manyota kominyoka 223 taasisi ya lenge 2018 akominyoka mita 200 alikomnyoka ichi second 22.34 so na mita 100 alikomnyoka 11 engaki alikomnyoka 11.3 it choice chire slightly above the minimum requirement chire time chava iseke okay ase karto kurike liboniga yeah so 2018 ngamo train kidogo akacha verta Kenya 2017 2018 tukama train komo 2019 nalibono tu train nere kabisa 2019 akamnyoka 20.92 RS ya yeye ntangan so o improve almost second year 20.92 as Africa at least in corolina omuntu ebono na because alenge ngaki ya 17 years old 20.92 as 200 meters yes okay so ali improve koru 22 mpaka 22 mpaka 20 ya lenge a bit faster that was a great improvement yes it was a great so 2020 tulikuwa na corona but namo trained for only 3 months aka break record ya Uganda ya mita 100 na
ya record ya Uganda ya lenge 10.43 akanyereta 10.36 but Uganda banye recognize. So kutoka kuruabu corona igacha but kabaki ngomutumira program online. So 2021 alikuja Kenya mwezi wa pili, tukatrain na yeye, tukaenda race ya kwanza. After 3 weeks alikuja Kenya, after 3 weeks tukarudi Uganda, akakimbia 20, akafungua season na 20.7 whereby kwa under 20 ilikuwa it was like a world class time. Tukaenda na kuru Uganda, injury nera bwatenke higo but tukabaki kwenye nas pole pole. So tukwenda race mingi juu ya hiyo injury, so akangojea world under 20, that was 2021 hadi alenge Kenya. Alikimbia mita 100 whereby sikuwa nataka akimbie mita 100 but Uganda since walimregister alikimbia 10.35 whereby alibreak record ya Uganda 10.35. Sasa ikakuwa official ame break, so ikakuja mita 200 and alibreak sasa record ya Uganda yenye ilikuwa 20.63 akaiteremsha mpaka 20.37 whereby it was I think as East Africa it was I think alikuwa the fastest up to now. Juu sidhani hata senior mtu naro mnyakire time hiyo. Alake Dennis Mwanzo mwachumurire yon Dennis Mwanzo oyuare omoroki ose trainer asamana aliye chimbiro na kolene chimbiro chirichia sprints ichumwana muno chire 100 meters 200 meters 400 meters ntabanye ngwikere baka 800 meters ese sprints yuto konyoroka okay 800 middle distance. 800 1500 that's middle distance. Ntobwate short sprint na long sprint. Long sprint mita 100. Short sprint mita 100. Wana kero go train, unabona gango train from 100 to 400. Unabona ina go train yo Uganda, ali na favorite yakagenda. Ali USA Alabama University. Wana ni bwato yonde oriko mnyaka 110 hurdles. Akoro kwa Weisman Were. Alingo yo 110 amekuwa national champion mara 2. So nikadikiria I'm not good kwa kutrain 110 hurdles. Si timbo skills cha 110 itagete a lot of technique. Na ndio rachikumnyoka itakire 12 13.3 and below. 13.3 it's a world class kuruabu. Ono Kenya as Africa ntura I think Africa ntura nyoro muntu go coach 110 hurdles. So ngacha korora 110 hurdles sese faida ya oliandake utara vatima mwenye komono sana 110 hurdles inere 110 hurdles ine diogo oko minyoka na gutume bichararo ine ko 110 hurdles ndo bwate ya basache ko 110 hurdles na ya baswati ko kwa 100 hurdles baro ko minyoka 100. So ngachakora since na bwate technique yoko tuma hurdles tigamo switch ko genda 400 hurdles. So 400 hurdles ni rahisi sana kwenye komomeki world class juege ntonta kiren kore kaga speed na ntumekene technique area bwate. So ege ntonta ketega iga ni yake flow technique yake flow asi change mugo akenda akakuchukutuma ege charara. So ngamo change last year na mutemete nationals na mutemete wakati ege ngaki ya majeshi akaminyoka akaba namba 3 then nationals akaminyoka batia minyokete 50 akaminyoka 53 seconds. So kuramu karana na muntu already ko minyoka 400 hurdles. So nkaso ko train esi ni yonspi obe nan beaten esi ni ye qualify te go chi world championship but rules injiro rocha world championship kanyotara ko doping mara 3. So kanyotara ko doping mara 3 ikogenda. So akakwa cancelled na cheta Africa norocho no mwaka yo mutangani alipata bronze. Ndake Dennis Mwanzo nimayete na bange bayante ko bwatyo morobero na andake gati akiri abange bakobo audience ya Kenya asemi yake mengi tiramanyikana as sprints never short sprints go say medium sprints chosipi kense yake tiramanyikana mono sane singintu mono Kenya mkanya as a marathon 5000 meters 1500 meters na andake 800 meters mega ya abagosori bande buna fedando manyala kunyara gosoa gati abali abakebona bachakire go introduce sprints imense ya Kenya nkiri ayo rotage koirera sprints nchiri goita bumono go senchiri go koru mono korwa sense ya Kenya ndo kwata talent cha sprint sana but egen tutara nyora skills yoko coach sprints sprints think a long distance sprints itageta a lot of technique
juu ni kintu kumnyoka just yani ni kintu kia kama 9 seconds ni kintu kia 20 seconds so wiko focus sana saving to be bingo focus as a sprints na whereby Kenya bado kwa tanto bwati facilities nje na chakonyora nanga facilities ntobwate na onye ntobwate chisa ine muna America but facilities chitobwate na chitobane kutumeka ntuta kiri kutware training iri ngoro tubone kutware gentokoro ka modern coaching ebintu gutumeka video bwate soronga si obwate egeti buna kasarani no bwate egeti buna nyayo unabona ga Kisii ndo bwate egeti Kisii stadium wana Kisii yabe ku tatan egento taketena kiekyo so ebintu binde nabo kwerigeria onye tokonyora muntu guchuko gorera bintebyo ebintu bine nabo kwegorera ebintu mbiro utakere kwegorera bikeigo bona poro ire ora allowed go train omuna Kisii sana ose kasarani tinde kagere to sengento ngero ukaniti nende korobo chumanya ro train facility ya gwate ominyokire 9 so tindo cho sengento ngere kirago sinye ko koraki go train na ino tindo cho ndo chutore excuse bali muna bali Nairobi ntoko chukutwara excuse n'abantu ba Kisii saizi abali abamyoke ba Kisii tino cyo excuse mbarekere baratware namba bwate facilities sai ndake umanche moigere Dennis mwanzo gotwere serandake keliense ya Kenya ranyare ko koresa tebira ndake kuruense ya Kenya abamyoki barabumbara robo bwatiri bagal bene byo kumyokasi chimbire tichinyenge cha 100 meters 200 meters 400 meters asava murana ya ensemeri ya basubati kolende amangana a facilities na trainers ngati yeme chande lumekegero erororo kwene kibuna Kenya boyarere gotira kabuna chinse chinde cha ko rubiye ya sprints bunense ya Jamaica amonense ya United States of America umancho molere tochikwendo motumakomoke gotukoirana atikulega siriro bali ya Gusii dore babo Boniface mweresa batakira gukora buyase chimbiro chiri cha 400 meters tororire Mary Mura utakira gusasa chimbiro chiri cha 800 meters tororire Fedando Manyala onyale gukora byase emurumuri 100 meters andage buna batakire gwesona niga ngikerikera korubono kuigora riro bali ya Gusii gose ensemo ye ya Gusii kone kibuna bamyokia bange ba sprints mbeso kemotumo kama keigo kwera Ndizi TV ubwansu bw'omugusi wichanire kuraria ogokwa kumung'ina Sabina Nyabeta Onsongo nigale omung'ina Onyagosira Sebastian Onsongo Mukaya nigale ng'ina Teresia Mary Samuel Lucas Joseph Jane na Vincent nigale musubati omwabo Nyagosira Nyabuku Nyagosira Aaron na Nyagosira Nyandege nigale ng'ina Biara Mabeya Nyagosira Mogi Charles Jane Joyce Sabina na Lynette nigale ng'ina Koro Beatrice Cosmos Ferdinand Gladys Spinika Mumanyi Victor Deborah Ruth Granti Immaculate Edwin Melody n'abandi Nyagosira nigara niwe chitariki 22 cy'umutinyu 12 umwaka uyiga w'ekirwa 2022 ase enka yaye egotoka chinsemo kya Kemera imeye county ya Nyamira kurwa egetaseni kya Ndizi television twatomire engora yaito ine aye n'umunye bw'ikianga cya mitumba kiri cy'abana n'abantu abanene na nigo otagete kukigora gika kyange bono mama tefi mitumba bells nigo agokereirie sabari entambe nago gukiretera goikagesieri na munwa iga toko ni mitumba bells whereby toko ni chianga cy'abana cy'abantu abanene chirongi t-shirt blouse mixed dress tuko na blanket tuko na children heavy mix tuko na t-shirts China na Canada
mutarire imeyumu Kisii ase nyumba ya Imperial opposite St Jude room number yemo na boigo nyumba ya Ouru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja 2 Njeni ngante tokoreto musigo koruga igase mama tevi ase ngenje mesigo yaye eregilede 1 na ndere miya emesigo ere mesafi kutuma tole mizigo nayo ngochi Narok, Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo. Tubwate customers from all those sides. Anatuuzia mizigo vizuri, ni mama anaongea na sisi vizuri. Nere ngochari ale customer t-shirt ngoto ale twabeke wiki ngima. Woni ganto bwate over ya December Christmas at a very cheap price, at a very nice discount. Akesi mibono obeke oda yao ase namba enotisano na ibere isano na ibere enotisano na isato eye moisano nemo enotisano gose enotisano na ibere isano na ibere isano na ibere inye isano na isato isano gose enotisano na ibere isano nemo kianda ibere isano nemo kianda enoti Tefi mitumba Bales enyorere chianga cha mitumba asige kakiange M-Star Electrical neduke ko ni bintu byugo tumeke stima byechingencho ao una chi switch chi extensions lamp holders snake lights contactors cables pipes meter boxes thunder arresters na earth rods copper tapes steel tapes emesumari ya steel chi socket chi screw chi wire chi circular boxes cutouts adapter boxes dropping cables consumer units, wall brackets, chandeliers, bulkheads, fluorescent tubes, motion sensors, photocells, double poles, MCBs, circular covers, downlighters, time-sheet glues, contact glues, wall plugs, na cable clips. M-Star Electrical, mbabuate chinsege chinde, asumu chibuo Yugis, opposite KCB Bank, na boigo, asumu chiosuneka, imeyumu Kisii, nigobare ase stage nene yechi bus angena makutano na boigo angene nyumba ya Stage Plaza bakerisimi ase namba enotisano na ibere isato isano nemo isato inye ibere isano na ibere inye marakabere gose enotisano na ibere isano nemo isato isano na ibere kianda ibere isano isato isano na isato M-Star Electrical. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Natamani yes, omwancho murieri on Ndizi TV bakondoka forever young forever yize kwa sepa tebi bono ya yes, nataka kuwawishia a very Merry Christmas and a Happy New Year. Mazaya ni remember ukienda Christmas ukikunywa unakunywa responsibly na ukikula pia ukule responsibly kwa sababu kuna January. Peace out. Murigelia nigogane tiko gure binto byogo tumeka vuo usikohonia na tumanyitia suragure asobonge bono Ouru Superstores nigo bakonia kirigento kilijuganitie aseriguriria kebosani Gusii mwensi ese mwabeta mwariganirwe aiga Ouru Superstores kontore chindagera emuskari omuchere amafuta y'ingeni icumbi cy'icuyuzi ebisuguti amabere n'amace y'ukunywa boigo nkoni abali cy'isabuni cy'imete na kiriya cy'ikibawuda ebibiriti cy'itissue paper emeto ebitabu ebirugo by'ikiplastic n'ekitangi cy'ukubikira amace igati y'ebintu bindepinge ase bali bakwagaca timokumya ekiagera nigo bakonia Iron Roads Jozi amabati emesumari
chisimiti chirangi chugwaka chinyomba chiwaya mesh chiwilbaro chisengenge n'ibindi bingi inyoranga nigo bago kubugoria umusigo wikagwo ekero kwagurire nabuigo nabokubeke oda yao kurwandonsi enseweta mana bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akiri simi amete no wakiruru na bwato bomaine bwaye nango ngokonywa rebintu nigo ngo imukichio de chisyabo na basi chikeshe bita babarikira nande na make sure yo deri naenana e customer manya no rigete odo koririki obye nabongo bwakera back na matebi nanyora yoda yao nanyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bindo ni 24 hours ibindo byabo bakoririki babinyorire uru superstore ngutariere binta satambe mono sauti Nyanza auna gutobwata chi customer wita bange mono chigari chitonga nda chire Migori Isabania Kianja gocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lologoria kwenda bare Sotiki Bomet nyonge richo chioda gocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We'll give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na Boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na Bogwa Kisimi asichina mbichi Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Umurobrio Chigosori nigokoletu asore na Peak Uniforms and Sports Center abarosia na buigo abonia bechianga ao Chokobeka Banyore imeyumu chukisi ase nyumba ya Baraka Building angena Shivling Supermarket Gosoba Kirisime ase namba enoti saronegere ibere noti isato kianda isaronemo enoti. Ndakiambia manaso kwenda kubwati omuroberi bwechi gosondo chaiga sensemo ya SMS Peter Mokaya korwa sensemo ya magena teba captain niko ndani ya show ndoche Gladys Mokwa korwa sensemo ya Kegogi Kitutu chache agoteba nafuatilia na ikuria sensemo ndeye simi ndo chaiga Sarah Tita omuraliko Rundizi TV na teba anchita mwana ya mamnyoko akubwati sana korenda koteba na moboli kayia renge umanyara karuma ya gakamweta ndaga kuboli nkai ese chimbero chia ukaigwa kwereto mwe ona bande bagachaguna abo manyala na bagasuka bosio enga kina go train Kenya ntora coach ya go train sprints na kiki agarete ngatiga ko minyoka asengi ndona roche nanga nimbwate kipawa kira iro muntu aso manyara ale size na kiki agarete ngatiga so onye to bwati coach irago coach uminyoke buya no twale kipawa na bota minyoke ikaso manyara ikire ta boni kama toleiga sekirete sai na kiroche boniga ose coach Nairobi abantu chikochi chiroro boniga ne vijane ebikase chiko coach sprints abaga kabarito abwate ebaga coach long distance ju barabu egento ba experience in long distance bona into nchegento na tikirete ntete ko change noti Gusii ntete ko change Kenya asensemo ya sprints ju ntakete tobe na America konyora Kenya tubwate 9 am Kenya tubwate 9 am Kyote barade ya morning cube 9 seconds asemita mmoja 100 meters in chi second 9 no yomo Fernando Manyara bueka nto bate makotieno oyiende nere yaba aka oinero okay ngocha kumnyoka renge 9 whereby mna na murocha go train ngocha kumnyoka renge 9 lakini ndipo na yabete tokoma mpango ya Mungu na
na chaira to como sabera ne mbamwe tama matukae gakwira na turochina onye gakwenda no mukiuria gwate na bakomnyoka 9 nyuma Ferdinand atarachicha inche nyuma ntara omanyara tara mnyoka 9 na nerbuye kana no isoko bori na thote na 9 bakangali kase na 9 ngomnyokwere Kenya bone gata mtutara mnyokwa not Kenya na tayete East Africa 9 itakimbiriwa na 19 itakimbiriwa bone ga East Africa ntara mnyoka 19 9 to mnyokire but Once bole krate ba East Africa ntara mnyoka 19 ga 19 seconds at 200 meters onto mnyokire ma East Africa in say at 20 seconds yeah so 19 ndochene omwa season yotoka 19 ko mnyokwere na ngo ndo kwate ekijana ekenari ku train kere America saizi o nyebere range amekaribia juu bone ga kwate 20.15 a year. I think the fastest as East Africa Kenya nere bwato monto or the fastest na 20.14 o yo the best the US or kwa Calvin Nganata o inero mnyokete 20.15 20.14 so ekijana ke Uganda ekere 18 years bone Uganda that's 19 na nde omnyokere 20 whereby ni time chiriko sana se omontore under 20 bone go 19 wangu ngankora nkomnyokwere as a 400 East African turanyo monto komnyoka 43 lakini bone basimwereso mnyokere 43.8 na nendo chenale kebe komnyoka 43 komnyoka 44 kuru 45 mpaka kayenye mnyoka 44 nkate na pate talent nero bonika ekochia ya sere 45 ya mnyogete oikaba ona manya na kingome kyo mweresa amente ni 44 anye mnyoke nyonya mara gatano anye mnyoke 44 juu ekarota te ko improve time oikomi nyoka onye mna mnyoke 44 oikanye irole anye irole bono kurwabu mnyoke 44 bona tena 43 ntagete na bako iguna 43 na kiegocha juu omnyoke 44 chenyinge bono kuru 44 kwenda 43 yako baraisi lakini to kuru 45 mpaka 43 lazima oende na progression Mancho murene wetene chi second getaiga tukukwanira tuna kitokorukorwo se 9.5 toja 9.4 no roje second chinga sana chikorigi usana East Africa ngima ndake keresa chimbere chi chama minyoka menge nimanyete tari raisi gutwara mnyoki bari bago chimnyoka korende ncheke kiganeiri asoma mnyoki oyo ende tuike chitage keje kwatero ne process ya nkongu sana ko Rusia semba kache kuikira ncheke kiganeiri gati yao ase semo egento getake ire gatiga iga oikomo mnyoki yerwe tokoroka commitment then lazima trust coach yako so kuna commitment na kuchitolea na tokoroka hiyo commitment lazima uchitolee na uchicommit na ukue na passion ya kutrain so na ukue na discipline sasa vitu mbili hapa ni commitment na discipline ukiwa na discipline hata coach akiwa US akutumie program na ujue hii program unaifuata lazima uifanye so the moment ogo chikotike kente kemo atiota na coach tando chigaiga toko nyora gento kiriota gete so onye coach yakutumire program nye kore bunere ine discipline tai na gusela ochokora mu muto mago ne tai discipline ne kero okoe une program to ikonya koro otetege okore nuswenus so 9 seconds kwenye mnyoka 9 seconds saisi unabona gatoleiga ntobwato omumura na rororo kwa Samuel Meta nero oisire kuika 9 lakini chi second ichukuru 10 1 2 mpaka so 9 ana need a lot in ebinto mbiri bitakirika tiabo ebinge mono ju produce second yemo na kon tari ya moment yemo ne kon ju engabuna oire World Cup koiro mete ke kombere sana lakini ku retain na kon wana na benga ama minyoko na boko minyoko bona bona manya rotseme minyokire 9.77 ko maintain 977 ni ngumu juu mpaka naende awaka hard so target ni kukimbia below 97 so like lazima awaka hard extra hard kuliko unale kokora so wika ata work hard kuliko venye alikuwa anafanya juu hata kete 95 bono correct wese kole una bolt alikuwa mnyoka acha kerite igoro ngora so ni progression so lazima work extra hard
ndio chuko kireta gikekera kuminyoka tobasa kuminyoka muntu okuminyoka chinsa chiao kubeka yani kubeka chinsa kubwa chinsa chilio begete. Sasa tuseme kama umekimbia 10:5 lazima ujue unafaa kubeat 10:5 unafaa ukimbia 10:4. Next unajua kama mimi wakimbia changu niko pata bina onye uko buomondo alafu usereplate kwa minyo kile 10:4 na ya time yao what the best in 10:3 kwa mbo ina 10:5 hakuna kitu na celebrate hapo. Unafaa ukimbia 10:2 ndio celebrate boikabwe ubwe time chao nobu onye kwa minyoka 10 onye 10 wachire 10 tu lakini kwabu mimi nitafurahia sasa ngenjo kwa make effort kwa at least kwa improve kwa time yao. So next ni kuimprove kutoka 10 to 10:1. Mwancho muri maite ibios kwante kwegu mwetu amenyire sana ife decimal point ya chuko nende no ko bachimbire chichia 100 meters 200 meters 400 meters nigo chire close sana nage ndokomyoka gochaka yende gwakora nage ko wika zokumanya rero iganda ke bomanyi kibori bwe miboganeiri okoro mu minyoki aminyoke buya chimbire chichinye ngena ke gutotebwa ndakikane tie binte binge koru commitment koru asomo minyoki omonyene abwati amachikalia kwa guna trainers atware discipline ebinte binge sana kwa ene kibuna inse ya Kenya tutera bamnyoki abange para mnyoke 100 meters inse chi second komia sitotebwa na Dennis Mwanzo yume ya Kenya ulibeko kuminyoka inse ya 10 seconds fida ndo manya la 7 yiga gontoranda kinkerikira kortwara abange buna bukolende Dennis Baroro bakolera riboni yiga bakubodoro chinse buna chia Jamaica asemia kemenge no nyakire twaro che Usain Bolt kara rwetororo balndoro cha abange na mbarwete maiga bagocha goriense ya USA abo Fraser na abaminyoki bande na barabu torore na barabu babwate discipline iliya short sprints USA America nonye ntwaroche nonye Italy nenero for once nero yachakire kwesone sechimbire chichia sprints ngikeri barabu bagokora itutule maiga pi tinga kerito sembi ntombire bagokora ebinto bwate ebinto US barabu bwate facilities munaboniga ogusangia kero munabono Jacob Marcel abwate coach yaye na ntumete kega Kenya egento tabwati nechi coach chinyinge ogusangia muna US egento batu ogusangi muna bono sprinter ogusangi bono muna tomo totebe no allies abwate chi coach abwate coach ye como koli na abwate coach ye speed na abwate coach ye gym ebintu bune but bono kega Kenya ntobwati ogusangi oni muna bono iganje coach njengo ira bande gym injengo bakoli speed work yani yone assistant coach ya assistant coach endurance naye so kiregento naye so US ngento babwate nande totabwati ogusangi uli abwate personal daktari abwate daktari ole personal doctor mwenye akitoka training anaenda anafanywa massage na anachekiwa mbabwate chi machine akona machine za kuangalia kama uko na imbalance ni side gani uko weak so ichi machine chine chibo babwate chinyinge lakini ntuka ika Kenya ogusange to train manual asin na omunyoki kabwate injury tubwate machine yako chukuma pimba baka omunyoki acha kombule gosekero kumo train na yabwe korali na muntu yone tari koretiki tari buya so na dio komotei enda ufanywe massage so whereby sisi ntubwati banyagetari barako alafu baliyo konyora bono abanyagetari batubwate physiotherapy very expensive na bakwenda passation yote 2000 na iga Kenya gaigabona bana tubwate konyora umuntu uraka ne 2000 passation eko bankong junyo no muntu kogornya spike ere gas efe atoteba umuntu bona ko nkasarani go train umuntu koru toteba rure osen dono goso muntu rure Ngong road aka achemba Kasarani na koirana obusangi otumikire 200 gago ikakasarani na atakire kwa kana shilingi 200 so oroche training ene Ngong asin ni expensive so naki kiagerete muna boniga na tagete konyorana ne governor ya Nyamira County konyoto bangire twatete komomera toi karansense tokambe torre naki torakonya bana kurugusii chunguna Nyamira tubata bamnyoki abange sana patie shida tubate geti no ene kemongeyo Nyamira tubate geti naki twatete tomera ne governor ya skuru nkeyo
nyoene ge school te yetabwati bono muna Kisii County mubwate cardinal mubwate Kisii school mbabwate yes okay. Yes Kisii ya mbabwate Kisii school nero ndubwate cardinal tunga ndubwate Kisii stadium wenyene so asa abantu bari Kisii around Kisii na bago train ya sebiti ebyo na ne muna cardinal tunga negetikere standard tai last me road train ile kwa setata ni muna bono Kisii town no ene kero ko chaka build up to go train ya setata o train arabu baadaye na ndiko cha kusoa muna bono kwa sawa etata ni go train Mwana Nyamira County eshida tubwate nere yo naki tutate ko nyorera tutate twabanga na Boniface Mweresa na bande to mimitie governor at least toro serwe geti nyonye katikati we ese county toro serwe katikati lakini nyaka ko manage korosi biti bibere arosi akemo nyonye ne saidi ya nyamusimate nekenda arosi saidi ya kerenyo gochorogoro ase abantu baratu osinyamaya abantu barabe bara go train itsenye Nyamira ntubwate a lot of talent lakini bono akonyara talent yechi chikomnyoka high school baina paka triangular lakini bono ku triangular umuntu kako kora form 4 embero ya iraiko imanya tasama menyo kon policies kusama chikala begerne serikali naro na yengenjo sana kwa no boss policy trainers buna Dennis mwanzo na aba minyoki na bwata ni balibanji te chimbero gweso na naro andake SSM yao ningeri ro cheka bekerigia Athletics Kenya AK na National Olympics Committee of Kenya NOC bira kore kwena kibuna ibegore lire yabantu bona gweso kina guanja mnyo kero montaza ataite kosa namanga na sprinting kelikera akoro AK buna boni ngote mabara se bakonyara ngote mabara sana lakini ngento bona bara chiko konya ase buna bona AK Emuno bono ntwa gamba na ntwa tema ko gamba na barabo ende bagambe ni ministry onye bako gamba but at least kasara na bono to gwaka na 200 bakwenda bagambe per entry per day that is per session per day okay. So tuare konya romate Nairobi ni emuno bono maisha imepanda wale ko tema bagambe at least tokere gu chibesa kasarani muna kasarani mono to matengo te balese ngo training na aba minyoki mbesa go chajo okonyora aba minyoki mbarora ba jeshi nto bate police nto bate prisoners even because most usangi baromba bate pay slip lakini okonyora bana paro okonyora bakoru Githurai Mathare hizo street tabwati pesa wana kuikagaria obo sabusini 200 tabwati Ono na kiroche ojo nere omanyara ka kuruaro osemwera saka kuruaro ngaitora rusise omanyaronde aba bono na buto kuchikonyora omanyara kurugaiga onye bago chikoto konya patoro seri bato keri chibesa alafu egendo nare kusaba onye ndi yanyarekana most ribono munko gampere bune egendo kya Gusii totike bono Nairobi tware konyore njera tora igore chi academy Kisii County whereby ni mate Kisii County mbabwate chi academy ngenge nyone school njibwate aba minyoki njibwate baka chikochi Nyamira mostly ngwanere Nyamira tware konyora bato igoro nyone academy yoko minyoka so training camp ba igore to chakiri no nyen sprints ju Gusii ndo ko igora long distance kwanza eto kora igora sprints turarra ne usengo wakire tonyore bato igore no nye sprint ya samo tura train abantu ku Gusii torore na yewaki esengenjo ni mate nanga academy siko ku Gusii ndo bwate chi sprinter sana munenje tingo to ngentena and I'm a good coach but asenyi kirete boniga I think I'm the best asenyi kirete boniga ting watch and receive ni semi I'm the best because asena rusidi abantu mbwate boniga na asebale boniga ebale world class orocho nekora ruso moto 22 seconds omolete mpaka 20 where akori must kufia 19 na time moto ense yao inki tutaruzeri abantu abu Gusii tobalikiri baminyoke tobalikiri scholarship chichoko gena ngumbu una boniga ningere time choko nyo abana abaiseke abamura bare under 20 montora minyoke time nchire chirikire ase mita 400 200 100 800 hizo 400 chita imunjire chiroro oroche onye nditi twanyore nchira tora train abana aba baminyoke tobaligere scholarship choko gana ngumbu ndokonyora twakonyira abana takiri maite yune nkwane ngia nandake agote abanda ke ama bagana roro asa abana bakeba bwatomoki
na ngara kurasa ngoro Gusii into wate chikambi into wate bune kambi cha keberesi ya nyara ko bayo kora buyana ase chembero chiri cha East Africa abana baro roinse myaka 18 bairani chimedo lisano chira se keberesi se the latest edition ya Chigosori Chechi school ra bado go tarari orego se timing yabo nenyare okonya kurinde bono nimete biro byachire na ndina mangete bentito kwanere nimanyete John Atambo uyore mubwatani korwa se team ya Ichuni Combined FC nere no araiga ase studio ase chita ikankeigo nera ikansa gatebi makeigo alikorwa samana ali arengete Chigosori yenko yona biri byakorekanira sama tukabwango iga bono tugochiko kore sengencho yebiro emerobeli yao ayibona Dennis Mwanzo na dreams chiawo se short races ichina sprint tie sama tukale bosio nereri ekero na sete sense mo ya coaching dream na gwate niyo coaching life ya bana bali bakina boniga tuba train abana tonyole omanyara koru asa bana ba ju dream ya neno ko make abana ba minyoke 19 seconds na 43 asimita 4 na 9 ina dream but alafu na ko change life. What I mean ko change life ni bali to banyaro scholarship choko genda isiko na muntu ndo kwenspon niko manyete abana muna bakeberese kwateba ni manyeta abange ko rororo abange nimba manyeta bakeberese limbara kora school so ekera ko kole school ekera ko chiko choine university onye ba on chita imchiri chita ke ironye babwate na bongo ba connect juu nimbwate connection ja US ngego buno ibono omuntu mbwate na bakumurigeri baka ne mpara ba kom process kiregendo egendo ba kom process re visa nini erage genda ko genda alafu US yoko genda wana kulipia ni full scholarship food tuition and kuna pocket money ni around 1.4 per year. Pocket money hiyo ni pocket money. So hiyo ni pocket money yako, lakini wewe umaite ba kulipia tuition, ba kulipia rent, then na food. Bona chibasa chinde pocket money ni chao echo gutara America. So nabo konyara kuruabu kwa support ile familia yao na ende buno ko enda US yo minyoke fast ni contractor anyore America. Ne yoko nyora sekero Africa. Ere tofauti asinia contract yake rogo chukonyore management na Nike Adidas karo konyore manage onya kwale kwa hiyo Africa kaga tuseme 1 million ekero kumnyoka ole US contract yake ndo na bono kwa 2 million so bana bali Gusii bama itemba kwa talent nonya turanyora chikambi choko train asore na boko tema muna nje monstri nkotomera abante program online ama tukonare ngocha Gusii na bongo jaju nko te yutok bana chwikirenga ibere nko training program ya nonya na reka ronde isko nko tomere program online ju nimbata muntu India nimbata Nigeria nimbata Uganda abande bale Kenya saizi so chi program chi nyingi nko toma online enko mor kere nko bwate video na record video na mutomera so oyo ready go train mi niko ready na kini yosota kita science mo ya coaching ya sprints inteno moto ndo basi tiniko pagwa moto ndo basi nkonyora nkomo nko koraki ninamsaidia kama kwa free of charge. Yeah, free of charge. Okay. Yeah. So juu next year karona acha bona kara pere world class na tutoko cha kumanya kurona ki ingia bona toko kora juu world class bona kuma chiresi yako genda isiko juu toko no mate there's nothing for free juu onyo kwa moikiriga bona oge kumate onyo ga kwende race or win 1 million for example si anakuonea ka percentage at least kama uko na gari yako kama mafuta na gari mafuta anakuonea samacho anakuonea samacho ndake mbya muno umwancho muri mete abere safari entanda wate bandake na bwato bo manyi bokone kibuna bali bose bakomnyoka chimbero chiri chinyenge abako kini ngora mba kuike kerangu keigoro na kerko ikira kerangu keigoro naye tumwe bagositowe babande senje barora bagoika igoro bataka kwerena kolende igasorongo rwa Gusii kwegura bagana mangase bali bakominyoka bora obetum ubegetomo kyase school primary secondary school etabuya ngominyoko no bate record ya isenga into chimbero ne chinguru chiao nengetiyo koiru oro kichinsa chiri chiao bwate korwabo mabagana mangura nyara kosomi koru isiko kunyara kubwatu okoboko kero bwatu mo kemwancho morgere nara mange twasangira na Dennis Mwanzo oyo tebiria mankuru ense moya ya kurwa so manyibwa ikorende ntaji okore ense meye abakombo wangania okwanengana yawo yo mweli na okwane abantu tingo siekera. Okay. Egente kitanga ni concentrate kora kwana essence moya coaching
onye akera bale stage coach boniga ase Kenya boniga tole atarini mtu aruoro lakini bado story ya doping akera mogo train chungana sana na hizo madawa juu shortcut there is nothing usitumie shortcut just train hard shortcut ukitumia shortcut utaenda nyumbani mapema so to avoid kutumia hizo madawa na to train smart just train smart so njege ntonda kwane twakorire na ase twatigali na utogocha kugamba kero nyasara atoiraniamo but for now balinda akwania ne timu yane ni bote timu ikoro kwa Venom it's a poison so ni bote timu ni aba mura bongo train ni bote mura ba Uganda so awaelewi Kiswahili so niko na Wise Manuere akina Boni basi Mweresa my mentor Peter Katana so na hao wengine kwa saa tutaonana Mwacho mwarigireri na wana lego kore igokoro asasemetwa gwate entangani ensemo ya maminyoko astranda somo tumokumike gotukoirana ntomanyanda ke league ya division 2 etimecho ni combined FC yaro namba kete kayo mwali wasoa se league ya division 2 mbasoa na kiamba chibu ya gosuri entangani anyara kwa wana kilio bigete barachukwe roveri bosigweli yukura na somo akore bosio tumokumake igo nkwirana tore Njasa Marieta Nguru Patrick Nyabayo korwa ase school ya Kisii Impact Institute of Science and Technology igotoko muchiobo songo asamaga Twin Towers gongo irari bageri gohaneria abategari baito ba Ndizi TV bonspi Christmas yekia naende gwakira Ndizi TV asogwa matobu ya twabwatira so mwako oyo buno chaka naende twarige we are looking forward no mwako ndo gochiko chaka ntogendere kubwatirana igo twasaba abantu baito mwenspi muleta abana basome ase Kisii ase college ya Kisii Impact. Thank you so much. Enjoy your Christmas. Merry Christmas and Happy New Year. Editari anemba ko Victor Sultan Bobanyi muteneri w'imiroberio aiga Ndizi TV ngakiye ye Christmas niho tukugusabira Christmas yekia chenga na gusanga bali batabwati egera na barabu bego kikiro gutambuka umwaka tambuka amona nyasaye nabo igo na botambe ngo botebi iposiko tuzidishe ni asego onyenkwanya horetekeri kwari ko rigyo musu mwaka o 2022 mwaka o 2023 kabeno kwegena nga nyasaye na chioko kea ekero kwa bekiro mukia Christmas yekia omurigiriria asamangana yugo saseria na korolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukoreribwa massage magiga yuko gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko na maguru na kurusigwa sangwa liririo mire na litari korolekana buya onye bwanchete gonchorie tuke yao chirangi na korolekana nomo ngusoke gima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imeyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori highway gusoba kiresime ase namba noti isano na ibere noti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isatu Palamax Executive Spa and Baba Biamono sana Njasa Marieta na gongoro kusa Josephat Sanduku na irane iria bategeraria barari bonse bandisi TV ngambiamono asobwa mateto bwato bianainu igongoro ali ase college ya Kisii Impact Institute of Science and Technology gotoko mochibo songo ali asa chenga Twin Towers igo kama gosherekea suguku na ande gotoko batenga mosherekea somorembe amangana ne yomwali na alinga nyasaye gatokonyire bono togochigokoro mwaka igonko bainere ngambiamono na ande mwinyoro monene motware Christmas yekia no mwaka omya na abaire ne iria maya nyasaba seni mwensi na ande ntorone nganga kiendekerera ike. Thank you very much. God bless you all. Yo, this is your boy Naji Boy Painkiller.
Kanyoro mwana yomotabaka otongiro gatonge karira ikanga sukange baitontari gosoka kange baitontari gosoka ingabo manyagata byakoro kubasibika agantebere no monjani gamenyete senta nyari bari nkamotebya seito na intensa rie pareli ya mate bogari igonde no mogoko monene sana wikaga igaseri tukoria rero abagusii baminto mwensi ase mwabeta mwensi nsengima tigambaganirie Christmas ekerekia and happy new year 2023. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kuonia chianga gula chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutugo muito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo n'ebya ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi chisukuru ao naboigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi eyuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kirisimi Ruth ase namba enoti isano na ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyorachi uniforms chozi nebintu byogukorera Chigosori Nkeke gusikia bere gatwanga inabana bamo enda mwamwe bitina gusihito korwanero bolemo chibesa no bwate timbwati mwamwe bitina gusihito korwanero bolemo chibesa no bwate timbwati isike baminto bunande. Yo, abantu baitu ba Ndizi TV oyakora kunga vani quiz eyero ni basinye kuigwa wakirambia mono fans amashabiki onsi pimbaka abairi na basani kwa taimbia mono tu aberiramo tugochikokoro mwaka. I wish you a very happy and Merry Christmas no mwaka muya 2023. Thank you so much. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Umurobrio bw'Chigosori nigokoretwa asore na Peak Uniforms and Sports Center abaroshia na buigwa baonia bechianga ao chokobeka banyore imeyumu chukisi ase nyumba ya Baraka Building angena Shivling Supermarket gusoba kirisime ase namba enoti isano nebire ibere noti isato kianda isano isano nemo enoti. Ematento asomia mange gore chimbero mono chimbero chinyenge tamanya tianda kenso yeti abera benche mbwate yuere biro 10 seconds 9.1.2 ninche nyebwate kolende ngeti intaraenda ninche ngende ngeti eme arafu ntomera majibu ayo cyase Dennis mwanzo ante vinka yako kwangira gochi kolendo mwancho muri nese montanga ni twabwate ya manare ngete sprinting kolendo boniga senga chebiro to wasasa mande ali arengete enkoyo na rero iga ntobwata omogeni korase team ya Juni Combined FC na bote bi elietali yao na ndakina kisa vali no ya veire go ikaino gwaso ya division 2 mwanya getinga na bakwanire mbia ncha samali tangoro ku Jonathan ndo mo team manager team ya Juni Combined. Juni Combined team ya lego shiriki regional league la season lakini asone ngado working ya division 2 ananange kwata mawkwana mapema mangana evina na vye vitu atwara lakini vina vitu mbia lenga sogobe ne procedure ya after ende vine vitanga ni ntu aje to gake playoff
iyo akirutu Kisumu mupira mutangani tukakana Isebania tukarwe draw ya 1-1 mupira kabeto gakana timu yale koro kuonana namo na watu aya to kuikora chigoli sana se mwa banya gosoliti save TV bere ege ndokia era tokagosoria save TV bere embraya tuete etware wakerongo egosoria ntangani geti ya Kisumu Day first half techiete no first half chita kachi alenge kana chachire chita kai komina kianda akiri kwa yatu abe kire goli baade geti ya Kisumu Day egosino watu wale ko ganda Kisumu Day na watu wale ko beka chigoli chi sana tukaenda tukukorera mupira Kisumu Stadium tukabeka chigoli sana iyo kagara tukakora na ababwiwe chi playoff tukasoa division 2 aya barende timu na tago kiri no kuvuga goito gatigati na inde taro jo se yakorera tuwe obwene enara lingana ndatume ikiara karaba begete kina barabwe baro chenga obwena sana robota asubota renge ya begete kina karo kitinda manyanga ikerochi lakini timu ina na ayaro na ya nyora libaga ya division 2 iyo wana wikara na bongo kere kine kinga kartaki ngiyarata anana mono nyuma antara kwa na division 2 to nyore ya regional league na ya bwata competition yana sana chitimu anga isano chale kubwata na wachi bwata competition yana kwale kuligere small Simba uligere ligucha uligere bo machoge uligere lichuni uligere liglobo ina chitimu cha bwata competition nyingi kyaro kuligere ya small Simba ya tanganete ichuni ya bwatia uche kaya bwati a difference ya lenga ya point ya maya ne ya point ya maya moya chete game ya mwali yana ba kwa competition ya regional league la season na ya competition yengia kuikera bana to ikera ta sto ikera to ira nya sayambia mun ikiara ndu arwane tese ikiketi na bana to ayete Kisumu to ake playoff tokabwa ikiara ngisa kunyora chitimu ne chinga sana kurugusiji kande playoff wa kurubagere chiabuga gare chunange mang chitimu chinga chiachire iskopa gare chiawire playoff chiachire buna chuina timaiti ingi kiabeta katikati kiare playoff ya bwanda wakeru Gusii na communication ya lengalia waika baga change wakatebanga Gusii twalire sei kaire somo bore lakini bano mata bali hapa bangira marabuo osano mata hapa bangi bali goralia abateneneri abateneneri kurumate mbaro abateneneri kurugusii mbaro karabanya bali sei bono bagutumeka ona bune daraja wakaraki batanga numu bugate sei kitikato yoire mate no ya playoff yo ya bugate challenge chia isa kuligereria mupiro ito bado turaikira standard ya lingi ya tutakire kiara na roja chitimu chinyinge chintatake tukukwana marieta playoff mbabwata bakoi bali babo tambe batumegeta bakoikuru chiligi chinene lakini wana ndo asenyo ndo babwata obwa babwe bina wanyara kiara kwanda guitororo ne bina byagara tugaikoro ndo na ndo atumegeta amara bali baito babo tambe bali bagwa kengo yo bali banjiri koso no mada mara bachuni mpanjira sana ndakire mate senkwana ya ukwana ndakire mate wono league ya regional league tiracha ka kwenda teburo ya bwa ya competition iguro ya lenge ndake competition nero ya bakwante koba mwairire kurwa CDG enkongo kira bona mwachite konyora chichi league chichi zone chinde chitimu chinde ekabara isi kole ndenga ne wakwanira ndake ya bagosori yabire ngane nene sana nonyase chi playoff chi ya Kisii County League amana ya player card because we go ikabata ba player card chiri gutwe gutwe wachese buna baganete nanke ro chandake player card ina critical dila rose kuika ngakiende hospital tawchesa na Ichuni Combined FC na usori Ichuni Combined FC ngochesera na ose timu endo sete ko sori tali buna timu kigusuka keigo yande tera ko sori abangao simply because there is a loophole as eliji round ye karotu ale ko chaka registration ya division 2 igen tongoro ba ya leta tege kasuka inse konya ketayo pige ko FIFA Connect ne program onya ayende mo gwakera Ndizi TV kwa bikiru system ane to kwanda korosa liku card ya timu ende ko sinichuni iko wone yuna era koreki era gara to mundo ta gwakera chitimu chinyingi like card ne system ego soki system ego soki bono si card ta system ta ego soki card ya montoyo mase ase chitimu be lakini tinga gere tiko se ile ndali elio okay kiagara mono na abarai baito ngoika bale bayira nanse toisa wanjira nanga county league ya Kisii county te akire na bomaena
oisokorire chitimu chiri chiare gwaka kare county league yare gwaka chiatanganete echiasogete kwa buna chitimu chintangani ase ng'encho ng'a chitimu chinde nchianchere tukutumeka abakoi bagwaka eligi yanene buna aba regional buna aba division 1 mpaka aba NSL bado mbalengo kwasabetu abao nje yaya nje bane abana omate mbabwata amachiko omate timu ekora uno mwalimu botambe ne bwata amachiko mukoyo na tayore wagete county league ane jo manyane na ale ngoro na barabumba tor timanye na bana mbarange turagine karabanya ore tor tindo jo se mukoyo ichuni combine na ta chitegeti yo waka county league aya bachiti chiti munjiro chia bwata bakoi ejina ta bantu ta kitu kwa na malieta sinjo mundara irenga siasa ntubugate siasa bakaboni andake jo nimete abune bitu byake ne sinjo engakie ntambe usengakie nyinge mbuye tokwane kere kukenya lego tobwenya tuske busirika tukigerere twegerere obolimo usitwegerere chimbu chimbe chunje ke chitengo yaito nenko yerere gwata basani baito gwata abana baito gwata bairi baito no mali oye abasona bakomia kurende tochokorera ndake nsemeye buna mwagure ko Nyanza Regional League na baswa sensemeri ya Division 2 ngikeri ko rwase Nyanza Regional League ese iyo chotera chaka yo chigo chaka bise ko rwase uma Premier League ri tarachaka chitimono chiri chigo chiko basori ntunde gocha nje ariko gokereza no ibunerabe okole merubu alenge regional league la season no pamo chikadi chikotumeka soko komanyekania bagosori echiachete basically no nyambi tali midway konyora first league yali tuajira tochakira second league chikadi bono jaji togocha kuya aya bajitimu jo ajita chikadi kurumo chaka makomo iyo le chikosori jira tuagete buna chitimu chikotumeke getiki agatembe chitimu ni sato chia ngonda ndagotane ekale timu ya mwa agotume ko mukoyo yamo ogwakirero ana next week ogwaki timu yende kwa nyaro mukoyori no ari bono anene mono ento njenda asaba bisi yaito kora una mageka na nyasani as a regional league chikadi je identification tikachisoka mapema ekaro chia sokere mapema bakoyinto bamanyeto manyete inchebuna tambo tingo cha gwakera umachoge andanga ndagwakera tatabe timu ende asingenjo ye chikadi chisa gosoka mapema identification ye ande batumbeka FIFA connect na bebera isi eligi ne run smoothly na totakere because your competition ya regional league nengia iko tatabe ino rode ngomo chando monene ino rode ngomo chando monene okay chitimu njiro ma ta chana ta point ya asingenjo gotumeka bakoyi batalenga bae chitimu chinyinge karo mangana cha korongia chitimu chinde chikachaka gosira chinde chikachaka gocha lakini baisa ko ronge yenjereyo karete regional league yarabe league yengi asa madari ne league ebwata chitimu chianga chioka odali ga tango yo magare yo sinki yo mo no mokuri ejere chitimu chibwata abantu banga boka one competition yege ngai ko bengi yako competition yelia isi ndake tuchokora mana regional sengi bona yona uko na wetebona une elder umuntu uro kurwa fasebi kurwa sikwa rure igo bona metase ndonde uko chaka ya Nyanza Regional League ndocho twarange chitimu 19 na chokera bona chira chikoba Chigosori ya se league yuna gati ya 19 ange chitimu kianda chikoru Nyamira na kurwa sema ya Kisii ebwatange chitimu kichia gucha pina chitimu isano andake nakiro nyale go interpreting ane yuna ubwa mereri bwe league yeyo season yali ara chitimu cha Kisii chialenge chinyinge kubwecha Nyamira kagara chitimu cha Kisii chinyinge chigatira kubwecha Nyamira wana chitimu cha Nyamira chikokwa kuro division tuboneka bidi chiswa that's why chikobo talinga Nyamira kwa chitimu chinyinga asengenjo yaegerere tuwa chitimu chinyinge ichi kondia bwa tu chitimu chiri chia gwete chigachoro ne chia Kisii chia tirete chikakei chitimu chia Nyamira ajira chia Kisii chikarusi kutia kwa baechi wakova na ndabona oisikuri chitimu chiri chia Kisii chitigarite bado inche akorara kwane nga they are still the best teams oisikuri ribo machoke ne timu university bya sana aba koiba ya banga sabono iga na aba koiba bwate experience yekia oisikuri ria ngagere tabo machoke na re komachikoro ki standard yere igoro kiare ntwa twagosorete nero
no no ekosoria mwali ombato bwete no yambato no yambato bwete ba bwete 2-1 Juni combined ya bwete 2-1 ikinage kava Juni kabwa 2-0 eka mande bato bwete geti ekara batatu megeto emesa obo mana go ekbal go takutume ko mana ndundu obwada bokongona barabo ndu agetera amachoge ekosoria bonka sobo ekosoria renge ngia sana yareta tutu igotalinga amachoge ne timu erenge machoge ne timu in fact ekaro tuare go chake season abanta wange wa maetenga echi timu chigotira o machoge na ichuni etimu na small simbo made hajite koru from nowhere ekacha gotagana aya bare ne timu ya korete buyo timu njiro na inde chigo abantu bate korukisi abonde bate bo machoge Borabu FC tukatwara Kisii enda kikao FC tukatwara Bogiakumu FC tukatwara Tendere FC ati timu chirichire korwa sensemo ya Kisii chitimu ejaru ete county tin nanyara gochibekera magisi na ata yobo kongu bwarenga se playoff wana tingo nyara gochibekera magisi buya egoro Tendere yagite gucha FC as a friendly Tendere na yara rire chigosori chinyinge Tendere ne timu ngia ase area kurune gwata bagosoria baya igono Tendere teri gochikoba ya underdog Tendere ne timu gochiko compete ano iskuri timu chire Nyamira timu chire Nyamira round yenga etana bachira achi compete bya sana timu na global ndo maete timu ngia timu na kineni oma timu na kineni tuliko yita soho timu na paire tuliko yita soho etware form te tuare to kujita soho na kongo sana ko baita kiara bara gwe kara bale sombo maete utumeke geti kya obia ndo bugada timu muna muruga ne timu ya competitive ya sana la season plus ne timu ejichache ta chinga na chintara manyanga kya basori ya bera chebe na chidi chiaru ete igoro lakini mono kagera goito nga togo kole season ngagerte tora yo tware timu ya Nyamira yatanga ine league ekobwatu kune timu ya Kisii nturgerio vanyo bwa Jona tambo go sembo ikrane korende ni maite bona monyarire ko bamogoswa imya division 2 eligi ino ya chakire magosoreti match week 1 inkedio rate banda kegoria match week 1 na kiaba berete amune timu chinde kurorongo rwa Gusii chire imya division 2 eligi ya chaka ngote abekaro bantu tali banga buya ntwa gosoreti ntanga ni twa gosoreti Kisumu tokabu atimki timu kuru kwa Green Beret ya Kisumu ine timu ngagerete ya associated na basigari tebane chigoli pia na inde tuwabu ya chigoli alenge 2-1 okay 2-1 ende otambe gosoria ntanga ningo twalero bisekane bwaya aya bana inde obokongu bonde challenge ende gendete awi anyinga mcheza kwao lazima atatunzwa na kutuzwa kila wakati haya valende ndio complain gore ya officiating ndo atukutete chance chinge twari ko jakobwa karete we go back to the drawing board no ela season yaga twari ngejo nege mwe tangani mote tworote draw na kineni onyara tu isire kobu ngagerete nga une result yako ko era to ira na to be komoki to look at the mistakes elinde tuonja so that eligi ya buna to bwateka to kore no bworo to so division 1 to tabwata mangana mange na round ya tinga ete bina mbicha kwabo etimu yetu ariko na gochanda ne bina no to kale emole pule ya momo to na gucha FC pule ya omo saja na Jefferson sana na matai azana ali tu alenge binanga matai Jefferson yo ta gocha to ligeti to so egeti diga bali kin oyo kobwa to koigwana libageria kareki alire yara guchero o manda we ne draw to arwe ya 1-1 in both games onde bari ntara wana in the division 2 Gucha FC versus Ichuni combined nsemo ya Nyamache Stadium na nsemo egeti ya Gesabakwa na kira abe korende aina manarengete eligi ya division 1 yabake gochaka abase wiki yaita Gucha UTFC nero yabete ko bage goikorwa segeti kyabo gyainka amone timu ya Sportif Nyabururu timu bwate experience ye kenge imya division 2 timu ya White Hat FC yabete ko bage kobwa na ndake timu elieno kare buna Marani combined FC nero yabete ko bage goikoru na timu ya Magena FC na Saboniga no mutimo komokiga se eligi ya division 2 umwakore ubosio yare ko bage kwenda tocho kona sema twabwate ya enko ya Gusii nubuna Ichuni combined ase season ya nikikelimo operate some of your objectives kwenda kibuna season ya goika moikeli biri mwa moganeti
challenge twabwate Steve la season ende na gota tiriringa finances chiko sponsor team gutombina chialenga sana matuka mangi into na committee atwale wikaransa inse twali gichibesa twachende gosori nyasaye nomya ririna rwete birero byanenga abarayi bari Gusii bari babibwate bitoki bike batosire ntwanyorete sponsor umushimi wa Charles Choya Matoke kwanza ngadayambia mono otorusiria atambe na toira atambe Charles no mundu bwatokora rukuya ebinte binge biri tutale kwa la season buna kobeke kambi koganda chi friendly konyora the right facilities ibina ibono that's our plan whether a sponsor ito mweshimiwa ibona bigo chakogera gosori ito erolekane buya mono kubwa la season signings intora akora mono abakoyi baita abakoro na uboro ntu to believing abakoyibanga na ubagwa kengoyo no mo yasinga nyumba kwa telieta bakoraki kurwanira kubwa kuriya abakoyi isiko. Ndake we wish you all the best as this season ya Uganda ke na season ya eta ndo abwati Nyanza Regional League sana nabona ime division 2 na ero team jinge kurwa soro ngorwa Gusii and chabiri chinye ngoro na igon tobe tukubwati mono sana division 2 ye ntunde amona Nyanza Regional League na koranda yake sesemeri ya Kisii County League na Nyamira County League chonsi chitara chaka sevoniga ninkeli abara yaba teneneli vechi league chubara chiko kora kwena kibona eli chilige chichainse sub county league na county league chabera kwa bachi ko bwedi gwa elinde chitimu chonsi Chigosori buya na awards chera nwase ababui asenchirere yobo ikari kondo mwancho moriri ayungati amanali arengete Chigosori korega sorogo rwa Gusii na ndaka se ense ya Kenya kore ndada kituko chiko kore nseme twabwateni mete World Cup ya bwata inse sana na chitimu chinge chikaba chigwetuma na gatia timu yetu